Aṅguttaranikāya Catukkanipāta Pāḷi Masalavagga. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. အမှတ်စဉ် 1 ပါဏာတိပါတသုတ္တ။ Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābhūtaṃ nikkhittaṃ evaṃ niraye. Katamidaṃ off ဖြစ်နေတာဟုတ်လား။ Catūhi. Pāṇātipātī hoti, adinnādāyī hoti, kāmesumicchācārī hoti, musāvādī hoti. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato yathābhūtaṃ nikkhittaṃ evaṃ niraye. Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābhūtaṃ nikkhittaṃ evaṃ sagge. Katamehi catūhi? Pāṇātipātā paṭivirato hoti, adinnādānā paṭivirato hoti, kāmesumicchācārā paṭivirato hoti, musāvādā paṭivirato hoti. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato yathābhūtaṃ nikkhittaṃ evaṃ saggeti. Paṭhamaṃ. အမှတ်စဉ် 2 မုသာဝါဒသုတ္တ။ Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābhūtaṃ nikkhittaṃ evaṃ niraye. Katamehi catūhi? Musāvādī hoti, pisūnavāco hoti, pharusavāco hoti, samphappalāpī hoti. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato yathābhūtaṃ nikkhittaṃ evaṃ niraye. Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābhūtaṃ nikkhittaṃ evaṃ sagge. Katamehi catūhi? Musāvādā paṭivirato hoti, pisūnāya vācāya paṭivirato hoti, pharusāya vācāya paṭivirato hoti, samphappalāpā paṭivirato hoti. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato yathābhūtaṃ nikkhittaṃ evaṃ saggeti. Dutiyaṃ. Avaṇṇarahassutta. Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābhūtaṃ nikkhittaṃ evaṃ niraye. Katamehi catūhi? Ananuvicca apariyogāhetvā avaṇṇarahassa vaṇṇaṃ bhāsati. Ananuvicca apariyogāhetvā vaṇṇarahassa avaṇṇaṃ bhāsati. Ananuvicca apariyogāhetvā apasādanīye ṭhāne pasādaṃ upaṭṭhatteti. Ananuvicca apariyogāhetvā pasādanīye ṭhāne apasādaṃ upaṭṭhatteti. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato yathābhūtaṃ nikkhittaṃ evaṃ niraye. Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābhūtaṃ nikkhittaṃ evaṃ sagge. Katamehi catūhi? Anuvicca pariyogāhetvā avaṇṇarahassa avaṇṇaṃ bhāsati. Anuvicca pariyogāhetvā vaṇṇarahassa vaṇṇaṃ bhāsati. Anuvicca pariyogāhetvā apasādanīye ṭhāne apasādaṃ upaṭṭhatteti. Anuvicca pariyogāhetvā pasādanīye ṭhāne pasādaṃ upaṭṭhatteti. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato yathābhūtaṃ nikkhittaṃ evaṃ saggeti. Tatiyaṃ. အမှတ်စဉ် 4 ကောဓဂရုသုတ္တ။ Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābhūtaṃ nikkhittaṃ evaṃ niraye. Katamehi catūhi? Kodhagaru hoti, na saddhammagaru. Maggagaru hoti, na saddhammagaru. Lābhaguru hoti, na saddhammaguru. Sakkāraguru hoti, na saddhammaguru. Imehi kho, bhikkhave, catūhi dhammehi samannāgato yathābhūtaṃ nikkhato evaṃ nireye. Catūhi, bhikkhave, dhammehi samannāgato yathābhūtaṃ nikkhato evaṃ sagge. Katamehi catūhi? Saddhammaguru hoti, na godaguru. Saddhammaguru hoti, na maggaguru. Saddhammaguru hoti, na lābhaguru. Saddhammaguru hoti, na sakkāraguru. Imehi kho, bhikkhave, catūhi dhammehi samannāgato yathābhūtaṃ nikkhato evaṃ saggeti catutthaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu.